Nyoe lôn tuan tanyong masalah pasah. Keumudian, ureuëng nyan nyang ka lheueh geupasah geugisa lom, pakiban huköm, keumudian khulu'. Nyan gurée peujeulaih seuluwah-luwahnya keupada kamoe nyang Sidroe ureuëng geupasah. Watée lheueh geupasah, ka reuncana geumuwoe lom dua. Nah, meunyoe seuteulah geupasah, reuncana ingin meusapat dua gohlom, jeuet deungon catatan meunikah ulang. Karena meunyoe bak fasah hana beurlaku rujuk. Jadi harus meunikah keumbali, mé jeulamé keumbali, na wali, na saksi, lagée phon laju lom. Dan na beda huköm antara fasah deungon taleuek. Fasah tidak mengurangi bilangan talak. Maknanya, meunyoe bunoe ka lheueh geupasah peurumoh, jinoe ka geumeunikah lom, gobnyan teutap geumiliki lhée boh bilangan jeuet geutaleuek peurumoh. Beda ngon taleuek kan? Meunyoe taleuek, meunyoe ka lheueh geutaleuek saboh, nyan tinggai dua teuk meunyoe teukeudi geurujuk. Meunyoe lheueh geutaleuek saboh, meunyoe geurujuk ngon ureuëng inong nyan, lheueh geurujuk ka keudua gobnyan beurada dalam nikah lom, nyan geumiliki taleuek dua boh teuk. Tapi meunyoe fasah, dua geusot lom. Nyan antara laén ilée nyang beda, nyang peukheun masalah laén, misal lagée iddah. Nyan teugantung peue na geuwatak sigohlom fasah ataupun hana. Meunyoe teukeudi na watak sigohlom fasah, nikah teutap, iddah teutap beurlaku. Karena nyang hana wajéb meuiddah ureuëng inong, apabila teujadi cre yoh gohlom watak, nyan nyang hana keunong iddah. Dan nyang surah nyang keudua, watak gara-gara zina, nyan juga hana keunong iddah, karena atra nyan atra nyang hana geuhormati dalam agama. Nah, kemudian mengenai khulu'. Khulu' nyan peue lé? Khulu' adalah lé lakoe jitaleuek peurumoh deungon na ongkos ataupun biaya. Ya, meunan. Artinya lé lakoe barô item taleuek peurumoh meunyoe ibi ongkos. Nyoe na beda peundapat ulama. Meunyoe meukhulu' nyan watée tacre teuseubut deungon lafaz khulu', nyan meunyoe hana takasad keu taleuek, nyan geukira fasah. Óh watée geukira nyan fasah, maka bilangan taleuek hana kureueng. Nyan meunan. Adapun meunyoe cre deungon lafaz taleuek, deungon pakai iwad, pakai ongkos bunoe, nyan nyang geukheun taleuek, nyan jeuet keu kureueng bilangan. Jadi, bak masalah khulu' nyan, teugantung jinoe peue kheun lafaz peue nyang ipakai. Ha, meunan. Jadi, karena peurtanyaan terlalu umum that, nyoe hana lôn tuho jaweueb nyoe. Ci Teungku jelaskan bunoe masalah khulu'. Nyoe lôn bahas, nyoe jeulaih masalah khulu', payah lôn peucah dari phon tu. Kan? Jadi, nyan mantong lôn peugah akibat-akibat huköm nyang muncul. Nyan mantong.